Tuts, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 12:08. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng lima. Revicon Forte. Ipinipresentar kan Radyo DZGB. Ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center as in Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang inilang kabilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sa inyo magiging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, Simbahang Katolika ng apodan na Likayan and Mass Gathering. Operasyon kan Bicol International Airport may dakulang tabang sa daraga. Sa lado nasyonal, target population na dapat bakunahan day kayang abuton kan gobyerno. Persons of interest sa pagkagadaan kan sarong artist maampang sa NBI sa aga. Bareta sa ibang nasyon duwang katawag gadan sa pangbobomba sa Afghanistan. Sa lado ng sports, dating PBA player nagkandidato sa San Fernando City, Pampanga. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nangapoda ng Legazpi Diocese sa publiko na magtabang sa saindang kampanya tanganing malikayan ng pagdakol kan mga kaso ng COVID-19 sa kapalibutan. Sinabi ni Obispo Bong Bailon ng Simbahang Katolika nagkakaigwaman ng mga lakdang tanganing makatabang sa pangapodan kan gobyerno kontra sa ulakit kan siring na virus. Ansan tinawanin punto iyo ang paglimitar sa mga aktibidades na invuelto ang pagtiripon kan mga tawo o mass gathering siring sa mass wedding ang sinipapan na pwedeng ikonsiderar na super spreader events. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Nagpapadagos ngunyan ang screening asin pagpapaluwas din priority numbers sa mga residentes kan Legazpi City. Kaya ng nasa A3, A4 asin A5 category group na enotang nagpalista sa City Electronic Immunization Registry para mabakuna na kontra sa COVID-19. Ang siring na aktibidad nagpapadagos sa Ayala Mall sa Sin Pacific Mall Activity Center. Taring matawanan man ni numero ang mga kwalipikadong magpabakuna na mangyayari sa Oktubre 7 asin 8 sa Legazpi City Convention Center. Pinakaipuan sa nang daraw ng ID card as iniba pang dokumentos na mapatunay na sinda residente kan syudad. Bakuna hali sa Pfizer ang gagamito na pagbabakuna sa mga kwalipikadong residentes. Ang
Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Tinawanan ning asigurasyon ni Alkalde Vic Bareta kan Daragalbay na dakulang tabang sa kauswagan kan banwaan operasyon kan Bicol International Airport sa barangay Alubok kan nasabing banwaan poon sa aga. Siyan sinabi na operasyon kan aeropuerto makatabang sa ekonomiya, matauman ng trabaho sa mga namamanwaan pati negosyo sa mga residentes. Idinagdag pa man ni Bareta na operasyon kan aeropuerto makatagama makatabang man para madugangan ang mga kolektang buwis kang gobyerno lokal. Ang commercial flight formal na mapuon sa agamantangan international flights mapuon sa masunod na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Dahil sa halangkaw na numero kan mga nagpopositibo sa probinsya kan Camarines Sur, pinag-extender kan Bicol Interagency Task Force ang General Community Quarantine Status kan 29 local government units sa nadugangan pa din 5 munisipyo. Sa Resolution number 2021-016 kan Bicol IATF for the Management of Emerging Infectious Diseases, apirmando rin na Attorney Anthony Noida, Regional Director kan DILG, as in Chairperson kan Bicol IATF, as in Dr. Ernie Vera, Regional Director kan Department of Health, as in Co-Chairperson kan Bicol IATF, nakaresibisindan ng surat halik kay Camarines Sur Governor Miguel Luis Villafuerte na naghahagad na palawigon pa ang GCQ sa mga munisipyo kan Lupi, Ragay, Sibukot, Libanan, Pasakaw, Milaor, Minalabak, Pamplona, Bumbon, Calabanga, Kamaligan, Kanaman, Magaraw, Ocampo, Pili, Caramoan, Goa, Lagunoy, Presentasyon, San Jose, Tigaon, Tinambak, asin Irigasire, isasabay mandigdi ang mga banwaan kan Baaw, Bato, Balatan, Buhi, Bulan, Nabwa, San Fernando, Cabusaw, Sangay, Gainsa, asin Siruma. Sigun sa Department of Health, Center for Health and Development Bicol, ang mga nasabing syudad, asin munisipyo nasa high asin moderate risk sa kaso ng COVID-19. Ang nasabing quarantine status sa mga nasabing lugar epektibo sa Oktubre 15 o 16, 2021. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uminabot na sa 2,651 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Camarines Norte. 943 digdi ang aktibo asin 92 ang nagadaan. Ang probinsya kan Cam Norte ang nasiraron kan General Community Quarantine sa Oktubre 31, 2021. Dalan kay ni nagpaluwas din Executive Order number 37 Series of 2021 si Camarines Norte Governor Edgardo Taliado kung saan ipinag-orden niya ang istriktong pagsunod sa minimum public health standard, paglimitar sa hirokan publiko, pagbabawal sa pagbukas kan mga entertainment venues, recreational venues, tupada asin iba pang contact sports asin activities. 20% pinagtutugutan sa mga indoor dine-in services asin 50% sa mga alfresco. Para naman sa mga hotels asin iba pang akomodasyon ang pwedeng mag-operate alagad kay buwan ng DOT accreditation alas Department of Tourism. Na-implementar man ng curfew po na alas 9 din banggi sagkod alas 4 ni aga. Ang gabusman na malaog sa probinsya ang kay po na magsumitir kan mga magkakanigon dokumento. Kaiba na ang negatibong resulta ng antigen test sa paagi kan Online Travel Authority kan Gobyerno Probinsyal kan Cam Norte na www.camnortetravelpass.com. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Nadugangan pa nin 20 personay kan Philippine Navy Reservists, 8 ang hali sa Philippine Army, 0 ang Civilian Human Resource, ano man support personnel asin 112 ang AFP members. Ang nabakuna na kontra sa COVID-19 sa nangyaring second AFP-wide vaccination rollout sa Naval Forces Southern Luzon. Ang pagbabakuna pinanginutan kan 9th Infantry Division of Philippine Army asin NAVFORSOL Medical Team. Ang NAVFORSOL sa pamamayo ni Commodore Jose Maria Abrosio Q. Espeleta, nagbimidbid ang importansya kan pagpapabakuna asin sa tabang kaining mapugolan ang paglakop kan manlain-lain na variant of concern kan COVID-19. Sa ngunyan, target dindang marealisar ang 100% ang vaccination rate sa indang mga personahes.
Yan ang mga baleta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kay ni. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat? Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much
at just 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million! 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0586 series of 2020. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang paletang ini, hatod sa Indukan. Multivitamins, Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. DZGB, Bareta alas 12. Padagos kita sa mga Bareta ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Kulang sa 3 bulan bago ang pagtatapos kan taon, sinabi na ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na dahil na maabot ang target na mabakunahan ng COVID-19 vaccine ang 77 milyon na Pilipino. Sigun kay Galvez, abuton man ang 50% ang target na numero kung may gibo na makapagpakuna in maabot sa 600,000 sa 800,000 na individual kada aldaw. Sa ngunyan, 350,000 sagkod 400,000 doses na kada aldaw na itutudok. Pag may gibong mapakapagbakuna nin 1 milyon na individual kada aldaw, sagkod sa katapusan kan taon, posibleng abuton ang 60 sagkod 70% kan target. Sagkod ka nakaaging aldaw nin Domingo, 77.4 million doses na ang nagabot sa nasyon. Asin 46.3 milyon na ang naitudot, 24.5 milyon na nakaresibin in first dose, mantang 21.8 milyon ang fully vaccinated. Sigun ba kay Galvez na sa ngunyan bigpapakusog ang vaccination rollout sa mga high-risk area sa luwas kan Metro Manila.
Siniguro kan Department of Health na dai magdadaran nin malalang side effects ang pagtataon ng COVID-19 vaccine sa mga kaakian. Katakot din kan na paharanin ng pagbakuna sa mga kaakian na may edad 12 sa 17 anyos. Nagigibuhon sa anom na ospital sa Metro Manila. Sigun kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe, na ordinaryo sana sa posibleng namamatayan na side effects ang kulog nin payo, allergy asin pagkulog nin lawas. Tinawan man doon kay ni na rare case sa naman ang nakakamati ni na myocarditis or myocarditis o pagkulog kan muscle sa puso, kaya dainin dapat na ikadit ang publiko. Nakatala na magampang si Julian Ongpin sa National Bureau of Investigation o NBI sa maabot na Miyerkules, Oktubre 6. Si Ongpin ang pinagtuturo na persons of interest sa kaso kan pagkagadan kan artist na si Bree Johnson. Soon kay Department of Justice o DOJ Secretary Minardo Guevara na pinadaran kan NBI nin sabpina si Ongpin matapos magampang sa DOJ para magsumitir ng counter affidavit sa reklamong possession of illegal drugs. Magiramdaman na si Ongpin ang ultimong kaibaan ni Johnson sa San Juan, La Union kan Setyembre 18 kung saan na-recover ang 12.6 gramo nin cocaine sa laog kan sa indang kwarto. Bareta sa ibang nasyon. Duwang sibilyan na ang gadan mantang tulong iba pa ang lugadan sa pambobomba sa luwas kan moske sa Afghanistan. Sigun sa Taliban Interior Ministry, nangyari ang pagsabog harani sa entrada kan Idga Mosque sa Kapitolyo na Kabul. Okupado ang mga nasa mosque sa prayer ceremony para sa nagadan na ina ni Taliban spokesman Zabilullah ang mangyaring insidentes na nasundan ng mga potok nin badil. Sa ngunyan dahil pang grupong nag-aako sa panibagong pambobomba sa Kabul. Bareta sa lado ng sport. Nagsumiter na kan sayang Certificate of Candidacy para kagawad sa San Fernando City sa Pampanga si San Miguel Beerman Assistant Coach Ato Agustin. Ang 58 anyos sa si Agustin nagkawat sa Lyceum of the Philippines University bago man siya nagkawat sa Beerman sa Philippine Basketball Association kan 1989. Sa 12 taon sa PBA bilang player, siya napili na Most Valuable Player kan 1992 kasi nakasabay sa PBA 25 Greatest Players kan 2000. Breakthrough! Sigun sa mga eksperto sa siyensya sin medisina, vinegar ang solusyon sa diabetes. Sa nang sinabi ng pag-inom nin white vinegar na katabang para maging pantay ang timbang nin sarong tawo. Nakatabang manini sa pagbalanse kan blood sugar asin marhay na kondisyon kan sa tuyong mga puso. Apura padigdian pag-inom nin 1 tablespoon nin suka partikular nin white vinegar na katabang para mabawasan ang mga timbang asin maiwasan ang helang na diabetes. Halaga na biso kan mga eksperto sa salud sa kinaban na pirming magkonsulta sa indang doktor para magiyahan kan tamang medikasyon na daing maraot na implikasyon sa lawas. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. Istorya na iiba. Pinautang nin sarong museo sa Denmark ang sarong artist duman nin 534,000 kroner o katumbas din 3.1 million pesos tanganing gumibo nin mga bagong artwork alagad bilang katrokis kan ipinasubli sa iyang kwarta, puro black canvas ang ipinadara niya sa museo. Tinawanan pa nin title kan artist na si Jens Hanning ang sayang bagong obra, Take the Money and Run. Kinumisyon si Hanning kan Constant Museum para kuta na gumibo nin duwang artworks managod sa kwarta. Ipinadara sa iyan 534,000 kroner sa bako bilang kabayadan alagad bilang materialis mismo kan artwork para mapahilingan pag pigsweldo kan mga taga Denmark sa laog nin sarong taon. Alagad duwang aldaw bago magbukas ang exhibition, nakaresibi ang Constant Museum ng email gikan kay Hanning na dahil niya gigibuhon na napagkasunduan artwork. Tinutuo man ang God ni Hanning ang sayang sinabi dahil duwang blank canvas ang ipinadara niya sa museo. Sigun kay Hanning, ginibo niya ang duwang black canvas para maipailingan bako makahustisya ang pagtrato sa mga artist. Nagyulok na sa director ka museum na si Lasse Anderson na nagdesisyon na gamito na exhibit ang mga blanking gibo ni Hanning. Apisar kay ni desidido pa man girari ang museo na mabawi ang kantidad na itinao kay Hanning. Kapag natapos na ang exhibition sa Enero 16, 2022, asin day pa kaini na babalik ang kwarta, gigibunon ninda ang mga kaipuan na gibuhon para utubo ni Hanning ang sa indang napagkasunduan. Flashback!
Oktubre 5 kan taon 1923 kan formal na maestablisyar ang Boy Scouts of the Philippines, branch kan Boy Scout of America o BSA. Ang Manila Council kan BSA inisyal na pigpondohan sa tabang kan manlain-lain na civic organizations na kinabibilangan kan YMCA, Knights of Columbus, Masons, Elks, Filipino and Chinese Chambers of Commerce, US Army, Catholic and Protestant churches as in American Legion. Ang istorya kan scouting sa Pilipinas na irehistro durante kan American occupation sa isla. Ang ganito-noting formation is ang scout troop sa isla iyon Loro and Spencer's troop kan Zamboanga na binilog kay US Navy Lieutenant na si Sherman Kaiser. Ini 7 taon matapos na pinag-establisyar ni Lord Baden Powell sa England kan 1907 as in 4 na taon makalihis na mabilog ang Boy Scouts of America kan 1910. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB Newsbase. Patarabang-tabang News Director din Peralta Semer News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sedong naging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Bago ang gabos, Happy Teacher's Day sa gabos sa mga paratokdo sa bilog na kinaban. Ay mag-holiday magpuknat, masunod ng programang Iskaramusa. Mas Angel Mustasa. Pagkatapos sa nagkaper ang mga pakiramdam. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa, Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na, palalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na, sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo, sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National